Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghits wa min azabika nastajir. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain ya mujibas sa'ilin. Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya wa mat'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'ran 'ala man zalamana wansurna 'ala man 'adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina wa la ila an-nari masirana wa la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna ya akramal akramin walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Insyaallah tazkirah ringkas di pagi ini halaman 42 suratul Baqarah. Halaman 42 suratul Baqarah kita ambil mutiara dari ayat yang dibaca imam tadi rakaat pertama ya. Ayat 254, 255, 256 nanti ditambah sedikit dengan ayat 257, tapi bukan semuanya, sikit-sikit saja. Ayat 254 mengingatkan kita tentang hari kiamat. Hari kiamat tu yauma la bai'un fih wala khullah wala syafa'ah. Hari kiamat tu di sana tak ada transaksi jual beli, tidak ada persahabatan, tidak ada syafaat yang akan membantu tanpa seizin Allah. Maka kita disuruh berinfak di dunia ini, ayat 254, supaya infak tadi, uang tadi menyelamatkan kita nanti di sana. Di sana tidak ada lagi jual beli katanya. Berinfaklah sebelum datangnya hari kiamat, agar orang itu termasuk 7 golongan yang selamat nanti di sana. Sab'atun yadhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan manusia yang akan dilindungi nanti di sana. Satu di antaranya berkenaan dengan infak, orang yang mengeluarkan hartanya di jalan Allah sehingga katanya tangan kirinya tidak tahu apa yang diinfakkan tangan kanannya, saking banyaknya bersedekah. Kemudian ayat 255 ini surah, ini ayat Al-Kursi. Yang mau kita lihat di sini, dulu kita dapat sorot, saya ingat lebih 10 kali pertemuan tentang ayat kursi, saya ingat dulu. Saya ingat ya, kita sudah sorot panjang lebar. Yang mau highlight di sini, yang akan kita kaitkan dengan tajuk tazkirah beberapa hari yang lalu, yang meng-highlight khutbah Jumat minggu lepas. Apa yang mau dilihat di sini? Allahu la ilaha illahu. Allah itu tiada ilah selainnya. Allah itulah al-ma'bud bihaq, yang disembah dengan betul. La ta'khudhu, pertama dia al-hayyu al-qayyum. Allah itu maha hidup, menjaga semua makhluk yang hidup. Al-qayyum menjaga kita ni, yang kasih nyawa. Al-qayyum tu yang kasih tenaga. Al-qayyum yang kasih akal. Al-Qayyum yang kasih ilmu. Al-Qayyum yang membekali kita dengan iman. Al-Qayyum yang membekali kita dengan rasa takut kepada Allah. Qayyum, itulah Al-Qayyum. Maka ayat ini, awal ayat kursi itu Al-Hayyul Qayyum, diantara Ismul A'zam yang sepatutnya banyak disebut hari-hari ya, sama ada dalam salat, dalam sujud, seperti amalan Rasulullah SAW. Baginda kalau ada yang penting yang mau diminta kepada Allah, baginda akan salat, baginda akan baca Ya Hayyu Ya Qayyum dalam sujud tanpa menyebut hajatnya.
cukup ya Hayyu Qayyum saja tanpa menyatakan hajatnya. Jadi kalau ada orang sakit, ada orang bermasalah di antara keluarga kita atau diri sendiri bermasalah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Suruh yang sakit itu membaca juga kalau dia masih mampu membaca. Suruh saudara-saudara ahli keluarga, ya Hayyu ya Qayyum, sambil berniat dalam hati menyerahkan perihal kepada Allah. Inilah amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum. Ayo kita baca 10 kali. Ya Hayyu ya Qayyum, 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 ya Hayyu ya Qayyum. Sesudahnya la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah ini yang menjaga kita ini, yang kawal kita ini, yang membuat kita sehat, hidup, boleh datang ke masjid, boleh berfikir, boleh mendengar. La ta'khudhuhu sinah, tidak pernah mengantuk, menjaga kita ini, menjaga alam ni. Wala naum, jangankan tidur. Artinya Anda itu diperhatikan 24 jam. Gerak-gerik Anda, waktu bangun, waktu tidur, waktu berjalan, waktu duduk, waktu di masjid, di mana saja berada, Allah itu la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Baik, kita subhanallah nak melompat kepada ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, supaya kita takut berinteraksi dengan media sosial tu ya. Allah tu tadi tidak tidur, tidak mengantuk, tidak mengantuk, tidak tidur. Lihat lagi ungkapan yang mengatakan ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah itu tahu persis, tahu betul apa yang Anda lakukan, apa yang sudah Anda lakukan, apa yang akan Anda lakukan. Jadi jangan main-main, ujung jari jangan main-main. Subhanallah, Allah tahu semua perihal kita luar dalam. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah tuh tahu perihal kita semuanya. Subhanallah. Wa la yuhituna bi syai'in min ilmih. Ini tentang ilmu ini. Ilmu yang ada sama kita sedikit. Manusia itu tidak mampu menguasai ilmu Allah semuanya, kecuali apa yang dikehendaki Allah. Kita baca Quran, kalau Allah kasih kita faham, kita akan faham. Kalau Allah sekat kita tidak akan faham. Nas'alullah al-afiyah. Kemudian kita nak lihat penghujung ayat kursi, wa huwal aliyyul azim. Allah tu maha tinggi, maha agung. Jangan main-main. Wa huwal aliyyul azim. Ya aliyyu ya azim, ihfazna. Ya aliyyu ya azim, tawalla umurana. Allah tu maha tinggi, maha agung. Kita nak lihat penghujung ayat 256 sesudah ayat kursi. Ayat kursi 255 ya. Ayat kursi wa huwal aliyyul azim. Allahumma tu maha tinggi, maha agung. Kemudian di penghujung ayat sesudahnya la ikraha fiddin, di penghujungnya wa huwa sami'un alim. Allah tu mendengar, Allah tu maha tahu, mendengar apa keluhan kita. Ya Allah, tolonglah saya mengendalikan ujung jari saya ini ya Allah, agar tidak lagi berinteraksi dengan benda-benda yang merugikan saya ya Allah. Kalau saya rugi, istri saya rugi ya Allah. Kalau saya rugi, suami saya rugi ya Allah. Kalau bagi si istri lah ya. Kalau suami istri rugi, anak-anak rugi ya Allah. Kami rugi ya Allah. Wallahu sami' alim. Allah maha mendengar, maha tahu apa yang dibuat orang tu, apa yang ada dalam hati mereka. Kemudian nak melompat sedikit ayat sesudahnya 257 halaman 43. Allahu waliyul ladzina amanu. Allah itu melindungi Anda, menjaga Anda, wali, mengurus Anda. Ini yang diminta dalam doa, wa tawallana fi man tawallait, wa tawallana fi man tawallait, Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana, jaga kami, lindungi kami ya Allah. Dalam solat dia meminta dilindungi. Allah tu memangnya pelindung,
Allahu waliyul ladzina amanu. Allah itu melindungi orang yang beriman. Kalau orang itu dilindungi Allah, mana main-main ujung jarinya lagi? Kenapa ujung jari tak terkawal? Berarti Allah tak lindungi dia. Subhanallah, subhanallah. Siapa yang melindunginya? Itu ayat 250, ayat 250 surah ayat 50, bukan 250 ya, ayat 50 surah Al-Kahf. Kahfi kata orang Melayu, halaman 299. Siapa yang melindunginya? Tengok ayat. Kalau Allah bukan melindungi, orang itu akan dilindungi oleh, tengok ayat 50 surah Kahf halaman 299. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni. Orang itu dilindungi oleh syaitan iblis dan zuriat setan iblis. Min duni, bukan Allah yang melindunginya. Wahum lakum adu, justru setan iblis dan anak cucu itu musuh kamu. Mereka itu semuanya musuh kamu. Kamu berlindung dengannya, bukan kepadaku. Min duni, bukan aku, kata Allah. Bi'sa lizzalimina badala. Yang jahatlah pilihan kamu itu, yang silap pilihlah kamu itu. Sepatutnya Allahu waliyul ladzina amanu. Jadi kalau kita dalam kehidupan sehari-hari sangat digalakkan membaca wa tawallani fi man tawallait, lindungilah aku ya Allah. Doa itu bukan dibaca waktu kunut saja ya. Kalau di Arab dulu 5 waktu dibaca imam tu lepas solat tu. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina syarra ma qadait. Lepas solat 5 waktu dibaca. Wa tawallana fi man tawallait, sangat sesuai sekali kalau kita tak dapat kawal ujung jari, masih mau mencari benda-benda yang merugikan hidup dalam media sosial. Wa tawallana fi man tawallait, jagalah aku ya Allah, jangan lagi aku main-main nih ya Allah, aku mesti serius beribadat kepadamu. Tengok ya, jadi di penghujung ayat kursi, Allah tu maha tinggi, Allah tu maha agung. Ayat sesudahnya, Allah tu mendengar dan mengetahui. Tuhan yang maha tinggi, yang maha agung, Allah yang maha tinggi, yang maha agung, Allah yang mendengar lagi mengetahui itu. Waliyul ladzina amanu, melindungi orang yang beriman. Ayat 257. Allahu waliyul ladzina amanu. Apa matlamat asasnya Allah itu melindungi orang beriman? Yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allah mengeluarkan, menyelamatkan orang mukmin dari kegelapan yang berlapis-lapis, kegelapan kejahilan, kegelapan kekufuran, kegelapan kemunafikan, kegelapan kefasikan, kegelapan arus gelombang era globalisasi. La ilaha illallah. Zulumat, kegelapan yang berlapis-lapis. Allah ingin Anda keluar daripada kegelapan hidup ini ilan nur, agar Anda hidup dalam suasana terang benderang. Jangan tak tahu apa yang mau diklik, apa yang mau dilayari, apa yang mau dilihat, ditonton, di copy paste. Jangan tak tahu. Allah ingin mengeluarkan Anda dari az-zulumati ilan nur. Jangan lagi mencari zulumat, jangan lagi mencari lembah-lembah yang gelap. Carilah titik terang dalam kehidupan ini. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Justru orang kafir, ini orang kafir nih ya, bukan orang beriman. Walladzina kafaru, orang kafir itu aulianya yang melindunginya at-taghut. Taghut, taghut itu kalau dilihat kepada tafsir, termasuklah manusia yang jahat, termasuk juga syaitan. Orang yang kafir pelindungnya syaitan, orang beriman tidak. Orang beriman pelindungnya Allah.
Apa kerja tagut ini? Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, agar manusia itu terjauh daripada an-nur, terjebak ke dalam kegelapan demi kegelapan, kegelapan demi kegelapan. Lantas resultnya apa? Ulaika ashabun nar, mereka sudah menempah neraka itu. Habuannya neraka, hum fiha khalidun, mereka kekal di dalamnya. Yang mau masuk surga itu macam mana? Yang lari daripada kegelapan hidup, yang mencari nur. Yang jadi habuan neraka itu apa? Yang mencari kegelapan, tak lari daripada nur. Orang membincang nur, membincang Quran, membincang tafsir hadis, lari tiap. Subhanallah, subhanallah. Apa ayat kita baca ya? Boleh dikaitkan dengan etika dan adab berinteraksi dengan media komunikasi zaman modern ini yang disorot dalam khutbah Jumat, media sosial. Media sosial orang beriman nomor 1 Al-Quran. Media sosial nomor 1 orang beriman Al-Quran. Al-Quran, Al-Quran dan Al-Quran nomor 1 ya. Mudah-mudahan Allah beri kita rahmat. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina warḍa'na ya karim. Allahumma habib ilaina al-iman. اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اجعلنا من الراشدين اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجين مؤمنين يعينان على أمر الآخرة اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجين مؤمنين يعينان على أمر الآخرة اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجين مؤمنين يعينان على أمر الآخرة اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب اللهم اغفر لنا ذنبنا كله اللهم اغفر لنا ذنبنا كله اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولأقربائنا ولأحبائنا ولأصدقائنا ولمحيطنا يا مجيب السائلين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وارحم أمواتنا وأموات المسلمين وارحم أهل القبور منا يا مجيب السائلين وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا وإياهم حفرة من حفر النيران وارزقنا الفردوس الأعلى اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى اللهم ارزقنا في الفردوس الأعلى وادخلنا الجنة مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واحفظنا واحفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين واحفظنا من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين واكتب لنا كل خير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا منكم